Long, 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 lagi ngajak keluarga nah, ngajak anak bini ke jalan-jalan ini nah. Ngapo kamu ni, Bang? Kau itu ngapo, cak dak katek urusan bae halu. Biar bagus, Bang, di sosmed ni, Bang. Wah. Ngapo kamu datang nak marah-marah ni? Aku lagi pening kan sekarang ni kan. Pening ngapo? Kau, aku lagi pening, bukannyo kau malah nak ngurusi aku nak. Apo betanyo, Bang nak curhat dak? Ini dak. Sibuk kau nak bejalan-jalan. Udah, ado masalah apo kamu ni? Aku ni, Ad, nak disomasi oleh Cek Daus, tau dak? Hah? Itu somasi? Iyolah. Habis stand up apo kamu? Stand up, stand up. Bukan YouTuber yang itu. Ini nih somasi, Ad, aku ni punyo utang, Ad, punyo utang. Jatuh tempo samo Cek Daus. Ngerti dak kau? Mano, Bang? Ah, dah. Ini cak mano ini, Bang? Cak mano deh? Aku dak katek nian duit dah sekarang kan. Apo cak ini deh, kawan? Ini kan lah nak awal bulan nih. Ruko-rukonyo nah. Kau pintai duit keamanannyo apo? Ya sudah lah, cak itu. Kamu tenang, Bang. Kamu duduk santai be. Eh? Pokoknyo lagi utang kamu lunas. Iyo. Semastinyo urung, eh. Iyo. Tolong nian aku, Lat. Eh, Bang. Guys, lagi samo keluarga nih. Oi, saro nyari duit ini. Tau galo wong toko ni men kito nak nyari duit tutup galo. Nah, ini apo dio ni? Oh, pameran ni, buka ni. Nah, lokak duit ini. Mano wong yo? Silakan, Pak. Cari apo? Silakan, silakan. Bos yo bukan sini. Mano bos kamu? Bos kami lagi di luar. Ngapo, Kak, eh? Ai, lagi di luar pulo. Lah izin belum tempat ni? Oh, jelas kami lah izin di sini. Ah, izin dengan siapo? Aku dak pernah nerimo duit di sini. Aku preman sini yang megang jagoan. Kamu harus nunjuk duit ke aku ni. Hah? Minta sejuta aku. Nah, dak katek duit segitu, Kak. Ado berapo? Baru ado 500 ribu ni lah, Kak. Ah, jadilah ni. Cantik be kau. Gumbe. Makasih. Ih, satu. Duo. Tigo. Kau ni dak berenti gawe kau ni. Ku jingoki kau dari tadi, eh. Kau hobi nian malak-malaki wong lemah ini, eh. Kau jangan kato dio betino. Kemaren bibik sate situ kau palaki jugo. Lah tebuang empat kali kau ini. Siapo jodoh kau? Biaso, Cek. Bang Amir nyamuk, Cek. Amir nyamuk lagi? Iyo, Cek. Kamu lah samo-samo tebuang, masih kamu nak malak ini. Duduk. Duduk. Tapi ini untuk mayar utang kamu tu lah, Cek. Kagek lagi bayar utang. Ya? Hidup ini begawe sees, eh. Jangan nak malak. Kamu tahu dak kamu kalu itu pidana, ha? Ayo kamu tebuang lagi nian kamu lagi. Jangan, Cek. Aku kesel kau ni. Balik dah duit ni, Cek. Oh. Kau nyo tahu Amir? Yo. Eh, berenti dah kali-kali mak ini, eh? Iyo, Cek. Eh, kau, kau, kau. Oh, Cek, minta maaf nian, Cek, aku, Cek. Aku atas namo Bang Amir nyamuk minta maaf jugo, Cek. Dak lagi kami cak ini, Cek. Awas kau, ya. Iyo, Cek. Kapan sekali lagi kau tebuang kau? Iyo, Cek, nian, Cek. Jangan kamu lapor, Cek, eh. Maaf sekali ni kau. Iyo, Cek. Cuman ngomong-ngomong, apo gawe kamu di sini, Cek? Ngambek jagoan jugo, Cek? Belanjo aku di sini, tak dak kau? Oh. Belanjo, tak dak kau? Ini ni pameran Dennis Furniture. Pameran ini. Nah, ado sofa. Oh. Eh, ado spring bed andalan kito, yaitu merek Fortuner. Oh. Ini spring bednyo empuk, hargonyo murah meriah, garansi 15 tahun. Bukan kaleng-kaleng. Ado sofa bed, spring bed anak-anak, ado galo. Kalu kau pengen lengkapnyo lagi, itu ado di KF 12 toko kito. Oh, di KF 12, Dennis Furniture lengkap. Atau kepoin be IG-nyo atau IG Cek Daus. Tapi pameran ini sampai kapan, Cek? Nah, pameran ini dari awal Februari 2023 ini sampai dengan akhir Februari tahun 2023 ini. Mumpung murah meriah, pacak kredit, pacak cash. Ah. Nah, Cek, itu aku nak nyari duit dulu, Cek. Aku nak beli spring bed pun. Ya, sudah. Fortuner, Cek. Kau mencari duit banyak-banyak, belanjolah di sini di Dennis Furniture. Oke, ya? Cek. Aku nak ngecek. Ado lokak dari Antok tadi, ya. Oh ya, sudah. Ya. Yo. Hah. Nah. Hah. Ngapo kurang ni, Pak? Oi, jasa. Men dak oleh aku dak dapat duit itu ilang. Oh, ya sudah. Itu minta spring bed ini sikok, yang Fortuner, yang Fortuner ya. Boleh, Pak. Ya, nomor satu. Oke, siap, Terus Pak. Untuk yang kamar anak-anak sikok. Sikok, Pak, ya? Ya. Oke. Sofanyo aku minta yang coklat ini be. Oh, yang ini, Pak, ya? Ya, oke, cak biaso, njuk tahu bos. Kredit. Oke, oke. Ya, bisa. Aplikasi di rumah tanda tangan. Oke, siap. Aku minta tolong jangan tahu tetanggo kiri kanan kalau aku ngredit. Oke, Pak. Malu aku. Ya. Oke, oke. Ya udah.